On hetki, mil elu raskused matavad enda alla ja tundub, et väljupääsu pole, kuid on üks võimalus jagada oma muret. Võttegrupp oma kaameratega otse sündmuste keerises. Näeme esmakordselt, mis toimub suletud uste taga. Täna on meil oma uksed avanud Janssenite perekond, kus elavad pereema Egle, 15-aastane poeg Karl Frederik ja vanaema Marju. Egle on lahutatud oma abikaasast Rivost ning nad elavad eraldi, kuid Rivole ei meeldi see, et Egle ja vanaema kohtlevad poega Karli kui väikest last. Teate neid tänapäeva lapsi, neid kasvatatakse nii valesti. Neile pöörata tähelepanu, nendega tegelete. Palun öelge mulle, kuhu me niimoodi jõuame? Fredik on ikka nii armas laps. Oma lapsega ma tegin küll kasvatades vigu, kuid Fredikest ma küll ära ei riku. Pärast Eglega lahutamist ja lased sa majas üldse enam samada. Vanaema ja Egle ei lase lapsel üldse ise tegutseda. Laps sai vetsaski käidada, rääkimates veel koolist. Kuhu me niimoodi oma eluga jõuame? Minu Fredik enne unustas selle peapaela koju ette. Ma oleme kaheselt tema kehalist kasu tunnisid. Ei tea, mis ta teeb seal praegu, aga kaheselt tal selline peapael ära andanud. Ei tea, mis ta mul teeb seal praegu. Oi, Fredikene. Tere, kes te olete? Frediki see ema. Kas te ei näe siin? See õppekava on tema jaoks liig. Ta ei suuda seda teha. Õppekava järgi iga normaalne laps peaks suutma seda teha. Aga tema ei suuda. Lapsed ei tohi ennast nii palju pingutada. Ma nõuan praegu, et tema saab kehalise kasutuse vabastuse. No minge siis. Tule nüüd, Fredikene. Tule. Kõik on korras. Tänapäeva noored lapsed on nii ära rikutud. Mul on kahju lausa nendest noortest. Vanemad takistavad nende arengut. No mis juhtus? No vaata, see Fredik jättis oma peapaela täna koju. Läksin siis sinna kehalise tundi ja... Oota nüüd. Läksin kehalise tundi ja kujuta ette, Kehalise kasvatuse õpetaja isegi ei pannud Fredikest tähele. Fredik oli täielikes hingepiinades. Ta hakkas oma hinge matma. Ma ei saa aru, mis koolisüsteem see küll selline on. Mis selline maal, kas kõik on okei? Tule, lämse. Hea tissu teile. Hea tissu. Fredi, on kõik korras ikka? Hea tissu. Sa võiksid anda mul nädalas rohkem raha kui 2 eurot. Fredikene, mis sa teed rohkem kui 2 euriga? Ma vahepeal näiteks kohe ei tuleks koju peale kooli, vaid läheks poodi. Ma ei kuulnud see praegu. Tere! Issi! Tere! No, mis tuuled siin siis siia toovad? Ma mõtlesin, et viiks Fredi batuudi keskusesse. Mida? Otsid jõudlaks valatud kaaslast. Saada sõnum Jänkuke numbrile 54 54 20 25. Tegutse ruttu, sest pakkumine kehtib 21. detsembri südaööni. Saada sõnum ruttu ja see Jänkuke võibki saada sinu omaks. Saadet toetab MTÜ Mari Takso. Täna on meile oma uksed avanud Janssenite perekond. Ema Egle käib poisil tundides kaasas ning tõstab kisa iga pisema asja pärast. Isal on soov minna koos oma pojaga batuudi keskusesse, kuid selle peale raivustuvad ema ja vanaema. Ma tahaksin viia batuudi keskusesse. Mida? Ma tahaksin viia Fredi batuudi keskusesse. Ei, kas sa tead ka, mis juhtub
väikese lapsega, kui ta kukub näiteks pea peale, ta selgroog murdab ära ja ta elu on rikutud. aga ta on juba 16 ju. Mis see vanus praegu loeb siin? ta on 16, ta on peaaegu noormees valmis juba. Ega see, olgu ta kas või 2-aastane või 16-aastane, õnnetused juhtuvad ja mina ei taha, et Frederik murraks ära oma selgroo ja jääks eluks ajaks ratastooli. Miks ma ei või teda kaasa viia? Ta elatas siin minu majas, ma maksin talle mitmekuist elatist ja ta lubas nagu Fredrikut 9 ööks kaasa võtta. Jutt oli Batuudi keskusest. No sinna ma ilmselt ta viia ei või ju. Võtan siis 9 ööks enda juurde. No hea küll, aga ma annan kaasa õpikud. Vaata ilusti kõik homsed õppimised ära ja siis raamat las loeb näiteks 50 lehekülge. Sobib? Okei, sobib. Okei, ma annan õpikud, töövihikud, vihikud, raamatu ja vahetusriided, igasugused, näed, tema koolikott on siin ja siin on siis kott, kus on alati meil olemas kõik alati hädaks vajalik. No okei. Homme kell 12 olete tagasi. Oleme. Kas on selge? Jaa. Okei, jah, Frederik. Ole tubli. Jah. Jah, okei. Tšau. Tšau. Nägemist. Jälle mingi avarii või? No neid juhtub viimasel ajal ikka päris palju. Ega ma mõtlesin, Fredik ei olnud. Ei olnud. Jaa. Teda jälle. Või lõpuks jõudsid, ma juba muretsin. Viid asjad üles, palun. Tšau. Tšau, tule istu, räägi siis. Noh, kuidas oli, mis te tegite siis? Mul oli nii tore seal. Sa said teha üldse teistsuguseid asju kui siin majas. Sain näiteks arvutimänge mängida. Mis te mängisite? GTA-d. GTA-d? Seal olid relvad ju. No aga see ei ole midagi nii hullu. Ja mis te veel tegite? Kinos käisime Mida vaatamas? Transformereid. Transformereid! Okei, nüüd aitab. Tule. Üles. Nii, oma tuppa. Lähme, kiiresti. Nii, pikali minema. No nii, tead mis? Ma täna õhtul helistan kindlasti siis nõiale ära, et no siin näed isegi profipsühholoogina mitte. Mis see toimub? Kuidas sa julgesid, Fredi? Saata kinno Transformereid vaatama? On 16. Nüüd mängite GTA-d, seal on püssid, see on talle psüühikale kahjulik. Mul aitab. Mina nii seda asja ei jäta. Mu tütremees on ikka nii ebausaldusväärne. Viib lapse kinno, selle asemel, et temaga kodus rahulikult õppida. Ma ei saa aru, mis mu mehel Rihol küll arus oli. Ta viib minu Fredikese kinno vägivaldset filmi vaatama. Kas ta nagu seda ei mõtle, et see film on tema liiga vägivaldne? Ma käisin Frederikuga ainult kinos. Mis seal saab halb olla? Ta on juba 15-aastane, aga vanaema pani poisi voodirežiimile. See ei ole normaalne. Siin ei küll midagi muud üle kui lastekaitsesse pöörduda. Ma ei tahtnud asi nii kaugele läheb, aga praegu ei mul küll muud üle kui lastekaitsesse pöörduda. Tere, Riho. Amanda, võtke istud palun. Kaameratel palun lahkuda, me hakkame siin ikkagi isiklikest teemadest rääkima. Lastekaitses soovitati mul pöörduda kohtusse, et taotleda Fredi hooldusõigust endale ja seda ma kavatsengi teha. Oi, memmekene. Issand. Kas kõik on korras või? Ei ole midagi. Kuule, sa peaksid edaspidi ikka ettevaatlikum olema. Juhtub küll, kohtusaal siis samas lähme. Välja! Siia ei saa. Tule lähme siia. Aina, seda ma ei uskunud, et ta meid kohtus saadab.
ma ei saa aru, mis tal üldse viga on, kui ta tahab minu väikest Fredikest minu käest ära võtta. ma tegelikult tahaksin minna issi juurde elama. Aga ärge seda memmele ka emmele öelda. praegu on kõik trumbid mu kliendi käes, aga eks näis, mis kohus otsustab. Kell on piisavalt palju, lähme sisse. Ära filmi! Lõpuks kõik nii nagu planeeritud. Kohus määras Fredi minu juurde elama. Kas pole mitte tore? Ja mina saan ka lõpuks teismelise elu elada. Kuule, Fredi, lähme võrem jooksurisse. Asen sul soeng korda teha. Lähme jaa. Mul on oma kliendi pärast väga hea meel. Ma loodan, et Fredil läheb tulevases elus väga hästi. got me 10 feet. Oh.